Nyob zoo zoo siab hnub no rov tau ntsib peb txhua leej txhua tus saum huab saum cua no yog. Ces lub sij hawm no kuv kuj tsis ua dab tsi thiab ces kuv yuav rov coj peb los saib rau seb tus kab mob COVID-19 nyob lawv teb chaws no hauv lub nroog Theej Puv Tsis Meej lossis yog Nyab Laj yav qab teb kom saib nws ho mob npaum li cas thiab nws ho tuag coob npaum li cas na. Ces peb rov qab mus saib ib yam li qub xwb hauv no xwb yom. Peb sau li thooj li qub xwb na, xu nqe tseb na. Xu nqe tseb COVID xwb no yom. Ces peb saib saib nws ho yuav npaum li qub xwb los yog nws ho coob dua na. Saib kiag ib lwm txog ntua tom kag ces paub yom. Hnub 30 hli 8, tsis muaj hnub no na, hnub no tsis muaj ib tug tuag li lawm. Tsis muaj lawm ces zoo siab xwb na, soj qab saib nws ho zoo cas thiab los. Ua cas tau ob hnub xwb twb mus los 1000 ntau thiab na. Ob hnub tag los xwb, nws ntawm Viaj Nam na, peb saib Viaj Nam xwb os. Qhov no, kab liab liab no no yom. Ob hnub tag los na nws nyuam qhuav tuag 10,405 tug xwb ne. Es tam sim no nws twb tso tuag 11,000 mus 64 tus neeg thiab, es twb tuag mus li 1000 ntau tus thiab. Tsis paub hais tias cas yuav tuag coob thiab tuag ceev li los kuj txhawj thiab xwb tiag zoo no na. Tsis pom qab hais li cas na, coj peb cov kwv tij sawv daws los saib kom ho paub thiab ho nkag siab txog hais tias tus kab mob ho nyob lawv teb no ib hnub lossis yog ib ob hnub es nws tuag coob npaum li cas thiab nws txaus ntshai npaum li cas no yom. Peb saib no na, cov mob tes twb tau 4,062,000 tus na, 462,000 tus na cov mob na, cov mob kiag xwb os. Ho cov tuag ces twb tau 11,064 tus neeg lawm. Ces kuv coj peb los saib no xwb na. Leej twg khoom no nej ho ib hnub, txhua hnub txhua lub sij hawm nej ho nkag saib saib ib hnub nws ho tuag npaum li cas na yom. Ces kuv coj peb los saib xov no xwb, ces ua tsaug.